oleme alustanud siis sellega, et proovin korraldada mõned toredad üritused, mis siis jätavad endast ka väiksema jalajälje. Et üks on neist olnud kindlasti Peipsima valgusretked, mis on siis sellised toredad matkaüritused. Ja nendel üritustel oleme siis kasutanud siis ettevõtjaid, kes pakuvad kohalikku toitu. Ja muidugi matka lõpus, kui see toidu pakkumine toimub, et siis on korduv kasutatavad nõud. Ja siis teine meie selline suurem üritus, mille raames me oleme siis keskkonna hoidlikkust ja sõbralikkust propageerinud, on Sisevete festival, mis esimestel aastatel kandis nime Peipsi järve festival. Ja seal me oleme siis see aasta väga usinalt tegelenud jäätmete liigiti kogumisega. Meie ettevõtjad väga suures protsendist, cirka 80% kogu pakutavast toidust on siis kohalik tooraine, siis me anname endast parima, et meie üritusel oleks vähe plastikut, ehk siis joogikõrred olid sel aastal täiesti keelatud. Ja me oleme siis sellest aastast võtnud ka kasutusele sellised toredad konitopsid, sellised, mida me siis jagame meie festivali külastajatele, et nad saaksid konid siis panna siia topsidesse ja siis, et need konid maha ei jõuaks mitte kuidagi. Ja neid topse on meile siis annud Ale Kokk, kes meile on siis sellega sponsoriks tulnud. Et ürituste võtmes on siis olnud kindlasti need kaks sellist kõige suuremat asja, mis me oleme ära teinud. Aga samas oleme korraldanud ka ühel suvel kampaania, et puhka Peipsimaal ja puhas Peipsima, ehk siis kui seal on avaldatud artikleid, on tehtud videosid, et siis suunata inimesi selleni, et nad ei viskaks prügi maha, nad tuleks tarbiks kohaliku toitu kohalike ettevõtjate juures. Kaasamine ja inimestele selle teadmise viimine ja teadvustamine. Et väga keeruline on olnud tegelikult kaasata KOV-e, neile rääkida, kui oluline ürituste võtmes see on. Ja ehk jõuaksime kunagi ka sinna, et kui keegi tahab üritust korraldada, siis avaliku ürituse taotluses ta tegelikult peaks juba mingisuguseid nõudeid täitma, ta nagu kinnitab selle. Et kindlasti see on olnud keeruline ja ettevõtjate kaasamine ka, et meil on olnud väga palju väga toredaid ettevõtteid, kes koheselt tulevad sellega kaasa või kes juba ise tegelikult on väga tublid, aga on ka selliseid, kes löövad käega ja ütlevad, et ah, mis asja te ajate, et see ei ole üldse nagu oluline. Et kindlasti see kaasamine ja inimeste mõjutamine natukene selles suunas. Kaas on aidanud kindlasti spetsialistid, kes on nõustanud, et mina ise ka ei ole ju keskkonnateemadega kõige suurem sõber olnud ja võib-olla kõige teadlikum. Ja siis on olnud meil sellised toredad spetsialistid Tartu Loodusmajast, Peipsi koostukeskusest, Atsentoist, kes meid on siis nõustanud ja aidanud ja nii-öelda seda rohe mõtet meile nagu rohkem tutvustanud. Ja teine asja on kindlasti see, et need toredad inimesed, kes juba kasutavad neid meetodeid, olgu see siis see, et nad oma jäätmeid sorteerivad liigiti, kasutavad kohaliku toorainid või siis meie ettevõtjad, kes kasutavad mitmekordselt kasutatavaid nõusid. Et see on nagu üha populaarsemaks muutunud, et siin on üks tore lugu ka, et nagu teate, Peipsi ääres on väga palju vanausulisi. Ja vanausulistel on olnud alati selline komme, et kui neile tuleb keegi külla, siis nendest nõudest, mida nad igapäevaselt kasutavad, kunagi ei pakuta toitu. Ja kui naabrinaine tuleb külla, siis tema läheb alati sinna oma kruusiga. Ja külalistel antakse ka alati hoopis teised uued nõud. Ja et meie nagu selline sõnum on ka, et tule meie juurde oma kruusiga, oma taldrikuga ja oma kahviga. No neid mooduseid on päris mitmeid, et nagu sellest liigiti kogumisest ma ka juba korra rääkisin ja mainisin, et see on, ma arvan, kõige esimene samm ja meil on päris mitmed kohalikud omavalitsused, kes seda juba teevad ja sellega tegelevad, aga tegelikult on see ikkagi üsna lapse kingades. Ja teine asi on siis ka see avalike ürituste taotlused,
et täpselt see, et koolitame meie inimesi, ettevõtjaid ja kui tahetakse korraldada näiteks üritusi, siis ongi kõigil on juba ühed mingid kindlad nõudmised. Kas see ongi siis prügi liigiti kogumine või on see, et meie Peipsi piirkonna kohalikes omavalitsustes ei korraldata selliseid üritusi, kus kasutatakse ühekordseid nõusi näiteks. Et tegelikult KOV saab selles osas väga palju ära teha ja ma usun ja loodan, et nad sinna suunas ka liiguvad.